Le pendu, larme du désir de ne pouvoir tout envahir, larme du désir de ne pouvoir tout ouvrir, larme du désir de ne pouvoir tout saisir. Je cours, bouche ouverte, à tous les plateaux d'or qui déversent leur repas de boue dans mon estomac d'esprit. Épris qui croyait prendre. Épis, je ne sais par où descendre de ces fils invisibles que je trace à mesure que j'avance. Un pas, deux pas, repas de vide au-dessus desquels je danse, consciente que ce sont mes pas, mêlés aux étoiles de vos vies, qui font exister le fil suspendu au-dessus du vide. Ce fil, d'où je vous tiens les mains, et qui me rattrape par les bras de vos mots et les ailes de vos regards, quand mon pied glisse ou que la matière de ma conscience s'effrite. Vous êtes là. Nous nous lions les unes aux autres et les uns aux autres. Le fil nous tient. Je continue au-dessus du vide, des cœurs troués de publicité, remplis de consommation qui agrandissent la béatitude du trou. C'est vide. Le feu de nos langues nourrit la plante de nos désirs et fait son soleil. Nous poussons intensément vers nous-mêmes et nous sortons. Vite, nous sortons. Le tunnel se vide de sa propre nuit et nous ne voyons plus notre ombre. Seul le vide contemple notre ombre à mesure que nous le repoussons par notre lumière. S'estompent les bords de nous-mêmes et plonge notre matière en elle-même comme un liquide qui fait 1 milliard de révolutions par fractal sans fin. L'infini, en nous-mêmes, pleure de ne pas se comprendre et nous chutons avec nos propres larmes. Les bouts de nous-mêmes coulent le long du fil sur lequel nous marchons. Chaque goutte plonge et s'enfonce dans la terre avec la violence d'une question, d'où sortent des lames de points d'interrogation qui nous vident de nos certitudes en nous éventrant. Des poignards nous agrippent et brisent l'éclat de leurs lames sur le fil de notre conscience. Le soleil de nos rencontres fait fondre le plomb ailleurs qu'en nous-mêmes. Et nous y perdons parfois des plumes, à voler trop haut, hors du labyrinthe de nos cités, où la folie minotaure dévore les cris des révoltes. L'angle droit est obtus, plus la corde pincée sonne aiguë. La note traverse le plomb et bout salement des miasmes de refus. Les muscles se bandent et se révoltent, se fortifient sous le poids. 1 kilo de plume sur 1 kilo de muscle vaut aussi bien qu'1 kilo d'or à porter. Mais suivant que l'on porte l'un ou l'autre, on ne vole pas de la même manière. Au fond des eaux, où nos narcisses contemplent leurs reflets, non parce qu'ils sont beaux, mais par mimétisme, nos calamars gardent le secret des plumes dans leur squelette et crachent l'encre pour noyer la mer dans sa propre liberté. L'écume des vagues brise tous les miroirs inutiles et c'est dans les yeux de nos âmes que brillent nos vraies identités. Le reflet traverse l'eau, puis l'air où il s'évapore, un pied sur l'eau. J'aimerais que mon corps s'écarte sur son passage, mais l'eau m'engloutit, moi et tous mes fils. Elle bout sous ma chaleur et rate le changement du plomb en or. J'apprends à respirer sous l'eau, je suis pendue au fil que je survivrai, que je suivrai pour la quitter. Je suis une éponge qui contient tout l'océan dans les pores de sa peau. Tout est sec. Il n'y a plus aucun miroir en dehors de nos regards, humides d'émotion. Je me presse intensément et tout rejaillit hors de moi. J'implose toutes mes os et plus rien ne me contient que la joie du calme présent. Un pas, deux pas, sur mon fil et sous vos soleils.